Horlama günümüzün en önemli problemlerinden bence. Ne yapıyoruz? Gece yatıyoruz. Birçok sistemden etkileniyor nefes almamız. Bir, burunumuzdan etkileniyor. Burnumuzdaki şekil bozukluklarına deviyasyon diyoruz. Konkalarda hipertrofi olabiliyor. Rahat nefes alamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Ağızdan nefes almaya başlıyoruz. Ne oluyor? Yumuşak damağımız düşebiliyor. Özellikle de içkili, alkollü yatıyorsak bunlar daha sık görünebiliyor. Horlama şudur. Hava geçerken nefes yollarından önce burun, sonra boğazdan ve nefes yolundan. Eğer bir tıkanıklık varsa orada, havanın geçişine bir engel varsa ses çıkar. İşte o ses horlamadır. Bu tıkanıklık ne yapacaktır? Yeterli oksijen almamızı engelleyecektir. O zaman sabaha kadar horlayan bir insanda ne oluyor? Sabaha kadar alması gereken yeterli oksijen alamadığı için kandaki oksijen miktarı düşüyor. Bu birçok hastalığı tetikliyor. Kalp damarındaki daralmayı, kalp krizini tetikleyebilir, hipertansiyonu tetikleyebilir, obeziteyi tetikleyebilir. Uyanıyor 12 saat uyumuş olan insan sabah yorgun, konsantrasyonu bozuk. Hiç uyumamış, hiç dinlenmemiş gibi. Öğleye doğru ciddi bir uyku bastırıyor. İş verimi yok, konsantrasyon sağlayamıyor. Neden? Bütün gece hipoksik kaldığından, yani oksijen, yeteri kadar oksijen alamadığından. Bunları tanımlamak, tedavi etmek mümkün mü? Evet, mümkün. Artık böyle hastaları ne yapıyoruz? Uyku laboratuvarlarına yatırıyoruz. Hastaya sorduğunuzda horluyor musun diye doğal olarak hayır ben horlamam diyor. Ama hiçbir zaman hastaya sormuyoruz. Eşine soruyoruz ya da yanında yatan arkadaşına, aile fertlerine soruyoruz. Horlar mı diyoruz. Evet horlar diyor. İkinci önemli soru nefesi durur mu diye soruyoruz. Nefes durmaları da çok önemli. 10 saniye, 15 saniyelik apne dönemleri oluyor. Bu apne dönemlerinde hiç oksijen almıyor hasta ve ciddi bir oksijen satürasyonunda düşme ortaya çıkıyor. İşte bütün bu kardiyovasküler hastalıkları tetikleyen önemli faktörlerden biri de horlama. Uyku laboratuvarında ne kadar nefesi duruyor, ne kadar oksijen düşüyor, bütün bunlar hesaplanıyor. Nefes durma şekli nasıldır? Bunlara bakıyoruz ve daha sonra da bir cihaz öneriyoruz hastalara. Bu cihazla da hasta takarak bütün gece uyurken oksijen miktarını artırabiliyor. Ama tabii bunlara geçmeden önce ciddi olarak, mekanik olarak tıkayan herhangi bir şey var mı nefes alma sistemini? Burunda, boğazda bunlara bakıyoruz. Kulak, burun, boğaz uzmanı arkadaşlarımız bunları görüyorlar, gerekli müdahaleleri yapıyorlar. Daha sonrasında hastaya konforlu bir yaşam sağlamış oluyoruz.